Los sonidos que emiten las siguientes criaturas son sonidos que verdaderamente te darán escalofríos, sobre todo si lo llegas a escuchar mientras te encuentras completamente a solas. Además, hay altas probabilidades de que los recuerdes justamente hoy antes de dormir. Hoy aquí te presento voces y sonidos de las criaturas de Trevor Henderson. Murder of Siren Head, o el Siren Head asesino, es junto a Matt Grinder y Megahorn uno de los Siren Heads más sanguinarios que existen. Este acaba de ser descubierto. Su sonido parece sacado de la primera variante de Siren Head, pero poco a poco se va tornando más oscuro. Hay criaturas dignas de pesadillas, y esta es una de ellas. Good Boy es una criatura malvada, la cual tiene cierto parecido a un perro, pero este se le ve desfigurado, generalmente haciendo una expresión grotesca. Su modo de operar es entrando a casas durante la noche para devorar a los que habiten ahí, por lo que si escuchas su sonido, deberás de huir lo más rápido posible. The Robin Moon, o la luna errante, es una criatura gigante. Se llama de esta manera debido al objeto luminoso que posee en su cabeza, y a que los más despistados podrían confundirla con la luna, pero realmente es una criatura con intenciones desconocidas, aunque para nada buenas. Y hasta aquí termina el video de hoy. Nos vemos pronto. Les mando saludos a las siguientes personas: Licenciado Maribel Romero Cuenca, Mr. Señor Cotorrito, It's Asiu Tsuyu, Alito GC, Ángel Canaviri, Joaquín Tucas, Brian Moreno, y para Eduardo Insaurralde.